Пӗтӗм тӗнчери тасалӑх кунӗ йӑлана кӗнӗ йӗркепе ҫут ҫанталӑк экологи шӑпишӗн пӑшӑрханакансем, хамӑр таврари тирпей-илемшӗн тӑрӑшакансем субботнике тухаҫҫӗ. Пирӗн республика та ку енӗпе малтисен ретӗнче. Иртнӗ канмалли кун тавралӑха кӑшт та пулин тасатас тесе ватти-вӗтти ӗҫе пуҫӑнчӗ. Чӑваш Енри хастарсен 23 ушкӑнӗнче экоотрядсем, педагогсем, волонтерсем, ачасемпе ашшӗ-амӑшӗ, тӗрлӗ пӗрлешӳре тӑрӑшакансем, ӗҫ ветеранӗсем. Тӗп хулари ветерансен канашӗ, сӑмахран, ырӑ ӗҫсен кашни акцине хутшӑнать. Пандеми вӑхӑтӗнче ҫулсерен ирттерекен ӗҫ-пуҫа онлайн-меслетпе ирттернӗ. Тинех пӗрле пухӑнса калаҫма, канашлама май тупӑнчӗ, теҫҫӗ 60 ҫултан пуҫласа 85 ҫулчченхи ветерансем. Хавхалантарать, питӗ хавхалантарать. Пӗр-пӗринпе хутшӑнма, пӗр-пӗринпе тӗл пулма май парать. Ҫавӑнпа эпир савӑнатпӑр ҫакӑн пек пӗр-пӗрне пулӑшса, пӗр-пӗринпе калаҫса илме ҫавӑн пек тӗл пулса питӗ савӑнатпӑр. Усӑллӑ ӗҫ пулать. Пултарнӑ май тӑрӑшрӑмӑр паян. Ҫынсенчен хула, таса хула тесе шутлатпӑр вӗт-ха хамӑр-хамӑр. А ҫавӑн пек кӗтессем пур, таса маррисем. Ҫамрӑксене каласшӑнччӗ эп, ҫавӑн пек ҫӳплемелле мар. Ҫӳплесен хамӑра хамӑр тепре килме ҫак кӗтесе питӗ йывӑр пулать хамӑра та. Хальхинче лара-тӑра пӗлмен ватӑсем Благовещенски микрорайонти Сугутка юханшыв таврашне тирпейлерӗҫ. Чӑнкӑ ҫыранран анса хӑпарма ҫӑмӑлах мар пулин те, михӗ хыҫҫӑн михӗ тулса пычӗ. Пӗри те тепри ним шутламасӑр кӗленче е ытти ӑпӑр-тапӑра пӑрахса хӑварать. Канма килеҫҫӗ те хӑйсем хыҫҫӑн тасатмаҫҫӗ. Килсӗр-ҫуртсӑр ҫынсем пӗр вырӑна сӗтӗрсе тултарнӑ ӑпӑр-тапӑр купине аран тупрӑмӑр, теҫҫӗ пӑшӑрханса. Ҫак микӗсенче мӗн кӑна ҫук, килти ӑпӑр-тапӑр, турилккисем, бидонӗсем, хӗлле тытнӑ чӑрӑш, ну, елка тейӗпӗр ӗнтӗ, елка ҫинчи теттесем, пластик бутылка нумай, конечно, кантӑк кӗленчесем питӗ нумай, ну, тем те пур. Ҫӗр-аннемӗр ҫӑмӑллӑн сывлатӑр, кирлӗ-кирлӗ марпа ан сиенлентӗр тесе тӑрӑшакансен йышӗнче 85-ре Александр Захаров та пур. Пирӗн чи аслӑ юлташ ҫырма хӗрне пуринчен малтан ҫитсе тӑнӑ, теҫҫӗ мӑнаҫланса пӗлӗшӗсем. Хӑй те ӗҫре ҫӗнӗ хӑват илнине калать. Анса хӑпарма вӑй пур, сывлӑх пур, алӑ-ура ӗҫлет. Шупашкарти, Етӗрнери, Ҫӗмӗрлери ушкӑнсем ҫак кун ӑмӑртмалла тенӗ пек тӑрӑшнӑ. Чӑваш патшалӑх университечӗн волонтерсен центрӗ те ӗҫрен пӑрӑнман. Вӗсем Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ районӗнчи Чебоксарка юханшыв ҫыранне тасатрӗҫ. Ҫынсем кантӑк бутылкисене шыва переҫҫӗ. Шывра вӗсем ҫӗрмеҫҫӗ, ним те тумаҫҫӗ. Вӗсене унтан кӑларма йывӑр пире. Питӗ тӗлӗнтерет ҫакӑ. Эпир вӗсене шывран кӑларса мешоксем ҫине хуратпӑр. Ҫакӑн пек субботниксем хыҫҫӑн манӑн чун-чӗре савӑнать. Ҫынсене нумайрах ҫакӑн пек мероприятисене хутшӑнтарас килет. Пӗтӗм тӗнчери тасалӑх кунӗ пирӗн республикӑри ушкӑнсем 429 михӗ ӑпӑр-тапӑр пухнӑ. Машина шинисене, ҫут ҫанталӑкшӑн хӑрушӑ пулма пултаракан медицина хатӗрӗсем, хуҫалӑхра юрӑхсӑра тухнӑ ытти япала. Чистая среда пӗрлешӳ йӗркеленӗ ҫак пысӑк ӗҫ-пуҫ чӑннипех те ӑнӑҫлӑ иртнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Вероника Павлова, Владимир Синдеев.